dydgu Hywel gyda ni, yn wen o glist i glist, dydgu am gêm, am stori hefyd am hynny i Rygbi Gogledd Cymru. Dwi'n gwybod bod pawb yn y Gogledd yn nabod i gilydd, ond ti yn nabod lot o'r chwaraewyr. Be fydd hynny'n golygu iddyn nhw? Mae'n anhygoel gweld Rygbi Gogledd Cymru wedi gwneud mor dda. A hefyd gweld y talent sydd yn y Gogledd, o'n i'n ysgol fo un neu ddau o chwaraewyr a maen nhw wedi cael canlyniad gwych heddiw. Ie, lot o gefnogwyr yna hefyd. Fi'n credu bydd hi'n ddifur yng Nghaerdydd enw. Wedyn ni hynny. Mae'n braf gweld Rygbi Gogledd Cymru'n cael sylw hefyd. Mae'n braf gweld tîm Merched Cymru yn cael mwy o sylw dros y misoedd diwetha hefyd. Efe hen bryd, byddwch chi'n gweud o ran hynny? Ie, dwi'n ysgod ys bron i 5 mlynedd a paint yma wedi datblygu yn y 5 mlynedd diwetha yn anhygoel. Gemen ni'n fyw ar S4C eleni, da ni wedi cael parc yr arfe fel un cartref am y 2 mlynedd nesaf, felly yn bendant mae poblogrwydd rygbi merched yn codi yng Nghymru. Ydy, yn bendant. Gyda Cymru nawr, ond le ddechreuodd y cyfan i ti? Le mae'r daith yn dechrau o ran dy gêm di o ran rygbi? Dwi'n mynd nôl pam o'n i ta 8 oed bellach chwarae rygbi yn erbyn y mrawd, a wedyn ymuno â tîm Nant Conwy. Oedd Nant Conwy bron a cyrraedd y stadiwm hefyd heddiw. A symud ymlaen, dwi wedi chwarae i glwb rygbi Dolgelle, Gaernarfon, a wedyn nid sgwad Scarlets, a wedyn Cymru. Os yna fwy o strwythyr yna, dyddi yma, os yna lwybr pendant, os oes rwy'n yn disgleirio yn y clybiau, falle bod yna strwythyr i fynd â chi tuag at y rhanbarthau a'r tîm cenedlaethol? Oes, mae gennym ni rhanbarthau yn digwydd chydig bach o wahanol i'r dynion, mae gennym ni chwarae i glybau a rhanbarth. Ac yn amlwg, ond mae'r gystadleuaeth i gael y crys coch yn tyfu bob blwyddyn. Mae rhaid i ddangos ambell i gais hefyd. Cwpl o geisiau o ran Cymru. Ni'n braf gael. Does dim lot i ddewis. Mae'na ddwy yn ei gyda nhw hefyd. Atgofion melys dros ben. Ffrainc, wrth gwrs, yr un cynta. Ia, oedd hon tro cynta ni gyda Ffrainc am 8 mlynedd. A nes i digwydd bod cael y cyfle i sgorio cais yn y 2-3 munud agoriadol. Hwn tymor yma wedyn ni yn erbyn yr Eidal. Ond o sôn am y balchder o chwarae i Gymru, sut beth yw sgorio cais i Gymru? Mae sgorio cais yn rhoi y reisin ar y top, fel ydych chi'n gwybod, yr holl waith caled ymarfer. Ond cais fel yna, gwaith y blynwyr yn gweithio'n galed. Mor y tig. Fi'n lwcus i groesi'r linell wen. Garedig dros ben. Na ni sôn mwy yn hwyrach am y cyfnod prysur sydd i ddod, ond just yn fyr, mae cwpan y byd haf yma. Hefyd, 7 bob ochr Cymru, mi'n fod yn gemer gymanwlad haf nesa yn Awstralia. Dim haf nesa, mis Ebrill hyd yn oed, felly mae'r misoedd nesaf mynd i fod yn wallgo o brysur i chi. Yndi, achos bod chi mor brysur, mae amser yn mynd yn gyflym. 7 bob ochr ar hyn o bryd tan gorffennaf. Cwpan y byd 15 bob ochr y mis Awst, a wedyn falle canolbwyntio at gemau gymanwlad os dwi ddigon lwcus. Ie, croesi bysedd. Arfordir air, bydd hi'n braf iawn. Ond defyr sôn hefyd am y sylw mae tîm yn cael yn heiddiannol hefyd. Roland Phillips yn dod mewn hefyd. Dwi'n gwybod bod e'n y fforddwr profiadol ac yn dyn ddifrifol dros ben, ond mae fe'n cymeriad hefyd. Yw hwnna'n helpu? Yndi, dwi teimlo bod ni wedi cael y fforddwr a comedian mewn un. Mae cyfarfodydd efo Roland, mae'n anhygoel, a mae'n y fforddwr. Mae popeth yn mynd yn y cyfeiriad cywir a dwi'n edrych ymlaen at cwpan y byd. Ie, chi'n teimlo'r gwahaniaeth mae wedi wneud? Yn bendant, gafon ni gychwyn gwych, curo 5 allan o 5, curo Werddon, curo Sbaen. Mae'n gyfnod cyffroes. A cwpan y byd yn dod haf yma yn Iwerddon, oedd Elen yn sôn am eich grŵp chi fyna. Gawn ni edrych ar y grŵp, jyst i danlinellu yr her sydd i ddod. Canada, Hong Kong, Zeeland Newydd, Iesgob wedi ddi, efe? Zeeland Newydd. Chi'n cytuno? Ydy, mae o'n dipyn o grŵp yn ymwedig, da chi'n gweld Zeeland Newydd, ond hefyd mae Canada. Hwna'n ddiddorol, achos chi'n edrych ar Canada, os na chi'n dilyn y gêm y merched yn agos, chi'n meddwl, Canada, Cymru, yn gêm hawdd, oedd Canada yn drydydd o ran detholion y byd. Oedd, a Canada ddod yn ail yn cwpan y byd nôl yn 2014, felly mae gennym ni sialens o'n blaenau ni mis Awst, ond fel sgwad, da ni'n barod amdano fo. Wel ie, yn bendant. Sut mae gwlad fel Canada yn cyrraedd y safle yna? Os yna wahaniaeth mawr yn ei patrwm nhw a'r patrwm yng Nghymru? Wel, mae Canada hefo tîm 7 bob ochr, cryf ofnadwy, mae'r merched yn broffesiynol. Ond mi fydd o wrth gwrs yn brofiad i chwarae yn erbyn y goreuon. A fel o'n i'n dweud, da ni'n barod am y sialens. Ie, cyfan yn dechrau ar ddechrau mis Awst. A chi'n sôn am 7 bob ochr fan. Ni wedi sôn yn gynharach bod Cymru yng ngemer gymanwlad hefyd. Ond faint o waniaeth mae cael tîm 7 bob ochr ar y brif gylchdaeth yn wneud i wledydd eraill, chi'n teimlo? Yndi, mae o'n rhoi cyfleoedd i ferched fod yn llawn amser ac yn broffesiynol yn y gêm.
a dwi'n gobeithio mi ddaw hynny i Gymru fuan iawn. Mae'r gêm saith bob ochr yn tyfu wrth gwrs oedd yn y gemau Olympedd, a wedyn y gemau gymanlad yn dod mis Ebrill flwyddyn nesaf. Ie, yn union. Felly, lot i ddod o ran y saith pob ochr, ond byddai ddifur gweld sut mae Cymru yn neud yng Nghwpan y Byd yn amlwg. A chi sôn am y jyglo yma, mae'r dynion cyn Cwpan y Byd, dyn nhw'n cael chwarae rhan barthau. Maen nhw'n mynd syth mewn i camp. Sut yn y byd mae'r merched yn ymdopi? Da ni'n gweithio llawn amser. Dwi'n ddarlithydd i'r Coleg Cymraeg yn Mhrifysgol Met Caerdydd. Mae wedi cymryd amser i fi falle gwneud yn siŵr mod i'n cael yr ymarferion i gyd i mewn. A lot o'r merched yn teithio lot i gyrraedd Gaerdydd ac yn y blaen, ond fel o'n i'n dweud, mae o'n fraint a da ni'n mwynhau bob munud.